আমাৰ এডুকেশ্যন চেনেল ইউনিক সায়েন্স টিউটৰিয়েললৈ তোমালোকক সকলোকে স্বাগতম জনাইছো আজি মই সেকেন্ড ইয়াৰ সলিউশন পাৰ্টটো ডিসকাশন কৰিম আৰু আজি মোৰ টপিকটো হৈছে ভেপাৰ প্ৰেছাৰ অফ লিকুইড সলিউশন সো আমি ভেপাৰ প্ৰেছাৰ কাক কয় আমি ক্লাস 11 তত পঢ়ি আহিছিলো আমি ধৰি লৈছো ক্লোজ কন্টেইনাৰ লৈছো যত এটা আমি লিকুইড ৰখা হৈছে এই লিকুইডটো কি হ'ব পাৰে এই লিকুইডটো তোমাৰ এভাপৰেট হৈছে এভাপৰেট হৈ আছে মলিকুল কিছুমান গ্যাস ফেজলৈ গুচি গৈছে এই যে লিকুইডৰ সাৰফেসৰ পৰা মলিকুলবিলাক এভাপৰেট হৈছে এই প্ৰসেসটো কোৱা হৈছে evaporation বুলি কোৱা হৈছে that means this is vapor phase or this is liquid phase এতিয়া কি হৈছে এই যে ইন vapor phase কি হৈছে মলিকুল বিলাকৰ মাজত স্ট্ৰাইক হৈছে বা কলাইড হৈছে কলাইড হোৱাৰ লগে লগে এই ভেপাৰ ষ্টেটত থকা মলিকুল বিলাকৰ কি হৈছে তোমাৰ কাইনেটিক এনাৰ্জি কমি আহিছে আৰু কমি হোৱাৰ লগে লগে ভেপাৰ ষ্টেটৰ পৰা মলিকুল বিলাকৰ লিকুইড ষ্টেটলৈ গুচি আহিছে এই প্ৰসেসটো কোৱা হৈছে কনডেনসেচন এতিয়া এটা ষ্টেজ established হৈছে যত rate of evaporation is equal to কি হৈছে rate of condensation হৈছে সেই ষ্টেজটোকে ইকুইলিব্ৰিয়াম ষ্টেট বুলি কোৱা হৈছে আৰু at this equilibrium ষ্টেটত কি হৈছে ভেপাৰ বিলাকে বা ভেপাৰছৰ মলিকুলছ বিলাকে কি হৈছে লিকুইড সাৰফেসৰ ওপৰত কি হৈছে এটা পাৰ্টিকুলাৰ টেম্পাৰেচাৰত কি হৈছে এটা প্ৰেছাৰ এক্সাৰ্ট কৰিছে এটা প্ৰেছাৰ এক্সাৰ্ট কৰিছে সেই প্ৰেছাৰটোকে কি বুলি কোৱা হৈছে ভেপাৰ প্ৰেছাৰ বুলি কোৱা হৈছে সো যদি আমি যদি তাৰ ডেফিনিশনটো কওঁ the vapor pressure the pressure exerted by the vapor above the liquid surface in equilibrium with the liquid that means যেটো vapor আছে in this case vapor is equilibrium with the তোমাৰ কি হৈছে liquid or লগত কি হৈছে equilibrium হৈ থাকে with the liquid at a given temperature is called vapor pressure that means the pressure to কি বুলি কোৱা হৈছে vapor pressure বুলি কোৱা হৈছে আৰু vapor pressure depends on two factors one is nature of the liquid another is temperature so this nature of the liquids মানে কি হৈছে তোমালোকৰ কিছুমান লিকুইডৰ মাজত কি হয় লিকুইডৰ কিছুমানত কি আছে ফোর্স অফ ইন্টারঅ্যাকশনটো বেছি থাকে মলিকুল বিলাকৰ মাজত আৰু যিমানে ফোর্স অফ ইন্টারঅ্যাকশনটো বেছি থাকে হিমানে কি হয় লেস মলিকুল কি হয় এক্সকেপ্ট হয় ফ্ৰম দা লিকুইড সারফেস টু দা ভেপাৰ ফেজ যদি লেস মলিকুল লিকুইডৰ পৰা ভেপাৰলৈ তোমাৰ যদি এক্সকেপ্ট হয় তেতিয়াহলে তোমাৰ কি হ'ব ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো তোমাৰ কমি যাব সো আমি এটা গম পালো উইকাৰ দা ইন্টাৰমলিকুলাৰ ফোর্স অফ অ্যাট্ৰাকশন বিটুইন দা মলিকুলস ইন লিকুইড হায়াৰ ইজ দা vapor pressure আৰু সেকেন্ড কাৰ্ভটো হৈছে টেম্পাৰেচাৰ সো টেম্পাৰেচাৰ যিমানে বঢ়াই দিম সাপোজ আমি হিট কৰিছো সো টেম্পাৰেচাৰ যিমানে বাঢ়ি যায় হিমানে তোমাৰ কি হৈছে মলিকুল বিলাক কি হয় লিকুইড সাৰফেসৰ পৰা হিমানে তোমাৰ ভেপাৰ এভাপৰেট হ'ব আৰু যিমানে এভাপৰেট হ'ব যিমানে মলিকুল এক্সকেপ্ট হ'ব আপোনাৰ লিকুইড সাৰফেসৰ ভেপাৰ ফেজ হিমানে তোমাৰ কি হ'ব ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো হিমানে কি হ'ব ইনক্ৰিজ হৈ যাব সো ভেপাৰ প্ৰেছাৰটো যেতে কিহৰ ওপৰত ডিপেন্ড কৰিলে again temperature पर depend करे so increasing the temperature increasing the vapor pressure of the liquid this topic to asle vapor pressure of the liquid solution so what is called liquid solution in this case of liquid solution also solution that means yet case solute or solvent ase if in case of liquid solution hoday solvent to ki hoy hoday solvent to ki thakibo liquid thakibo aru solute ki hobo pare gas hobo pare solid hobo pare aru liquid hobo pare so ami last ভিডিও এটা পঢ়িছিল হেনরিস ল সো হেনরিস লত আমি কি পঢ়িছিল সলিবিলিটি অফ গ্যাস ইন লিকুইড আমি গ্যাস আৰু লিকুইডৰ এটা সলিউশনৰ বিষয় আমি পঢ়িছিল আৰু ইয়াত আমি পঢ়িম সলিড ইন লিকুইড এন্ড লিকুইড ইন লিকুইড আৰু এটা সদায় মনত ৰাখিবা লিকুইড বিলাক সদায় কি হয় আৰু গ্যাস সদায় কি হয় ভলেটাইল হয় সো ভলেটাইল মানে কি হয় যিবিলাক কম্পোনেন্ট ইজিলি এভাপৰেট হ'ব পাৰে হেবিলাকক কি বুলি কোৱা হৈছে ভলেটাইল বুলি কোৱা হয় সলিড ভলেটাইল নহয় ই এভাপৰেট হ'ব নোৱাৰে কি লিকুইড আৰু সলিড কি হয় ভলেটাইল সো এতিয়া আমি ভেপাৰ প্ৰেছাৰ লিকুইড সলিউশন পঢ়ো সো ভেপাৰ প্ৰেছাৰ যে আমি লিকুইড সলিউশন পঢ়া আগতে সো আকৌ আমি ধৰি লৈছো আমি এটা সলিউশন লৈছো বাইনাৰী সলিউশন যেটো বাইনাৰী বুলি যেটো কলো কাৰণ এটা সলিউশনত যদি দুটা কম্পোনেন্ট থাকে তাক বাইনাৰী সলিউশন বুলি কোৱা হয় সো আমি এটা বাইনাৰী সলিউশন লৈছো যত কম্পোনেন্ট 1 আৰু কম্পোনেন্ট কি আছে 2 আছে আৰু এই কম্পোনেন্ট 1 আৰু কম্পোনেন্ট 2 আমি ৰাখিছো এটা বিকাৰত যেটো বিকাৰ কি হৈ আছে তোমাৰ ক্লোজড হৈ আছে সো এতিয়া কম্পোনেন্ট 1 এন্ড কম্পোনেন্ট 2 both are the volatile যদি দুটা কম্পোনেন্ট ভলেটাইল হয় তেনেহলে কি হ'ব পাৰে এটি লিকুইড ফেজৰ পৰা কি হ'ব পাৰে এভাপৰেট হ'ব পাৰে ভেপাৰ ফেজলে যদি এভাপৰেট হৈ এটা সময়ত কি হয় ভেপাৰ ফেজ আৰু লিকুইড ফেজৰ মাজত কি হৈ থাকে এটা ইকুইলিব্ৰিয়াম এস্টাব্লিশমেন্ট হৈ থাকে এতিয়া at this equilibrium কি হয় যেটো কম্পোনেন্ট 1 আছে কম্পোনেন্ট 1 এ লিকুইড সারফেস অফ যেটো প্ৰেছাৰ দিছে হেতু কোৱা হৈছে পাৰ্শিয়াল প্ৰেছাৰ অফ কম্পোনেন্ট 1 যাক আমি কি বুলি কলো P1 বুলি কলো ঠিক হেদৰে দুই নম্বৰ কম্পোনেন্টটোৱে যেটো প্ৰেছাৰ এক্সাৰ্টেড কৰিছে অন দা সারফেস অফ দা লিকুইড
at equilibrium at a particular temperature hey pressure to ki boli koa aso partial pressure of the component 2 so etia jodi p1 is the partial pressure partial vapor pressure of component 1 p2 is the partial vapor pressure of the component 2 hoy aru jodi x1 and x2 are the mole fraction of that component hoy so according to Raoult's naam ejon scientist ajone koisile for a solution of volatile liquid so this is the solution of volatile liquids yat duta components 1 and 2 both the component are ki hoise volatile so ekane ami koiso for a solution of volatile liquid the partial vapor pressure of each component in solution is directly proportional to its mole fraction so partial vapor pressure of each component so one component of partial vapor pressure p1 boli koisu two component gane partial pressure p2 boli koisilu or x1 and x2 are the mole fraction of that component jodi hoy then according to Raoult's law ki koise partial pressure of each component in solution is directly proportional to the mole fraction of that component in the solution. That means ami yapa gom palo Raoult's law pa gom palo solution to kunuta component or mole fraction jimane bahi jabo himane he component to ki bahi jabo partial vapor pressure bahi jabo so yat ami ko ako again koi pa p2 component se p2 ako two component ase so ami p2 is directly proportional to ami x to likho po so etia ami aba ko parim the solution to mole fraction of component jimane bahi jabo himane tahator partial vapor pressure to himane bahi jabo so therefore so ami ekita this is proportionally constant koi ami likho p1 is equal to p1 not into x1 p2 is equal to p2 not into x2 where p1 not and p2 not p1 not and p2 not are the vapor pressure of the component 1 and 2 in pure state respectively this is p1 is the vapor pressure of the component 1 in pure state p2 is the vapor pressure of the component 2 in pure state this is the very important so according to Dalton's name is scientist asile teo ki koisile is a solution to doisu ami eta solution lo ase it enclosed in a closed vessel is solution to jitu vapor total vapor pressure jitu exert hoy over the solution he total vapor pressure to hodai ki hobo solution to is component or partial vapor pressure ki hobo summation hobo so that means so total vapor pressure jodi p total hoy that is the total vapor pressure of the solution but total vapor pressure exerted over the solution is always equal to the ki hobo sum of the partial vapor pressure of each component present in the solution for p total is equal to p1 plus p2 so ami jodi ami according to Dalton's law of partial pressure the total pressure p total this is the total pressure this is the p total the total pressure p total over the solution phase in the container will be the sum of the partial pressure of the component of the solution that means solution to ji component thake he component or partial vapor pressure summation or logot tomar ki hoy total vapor pressure over the solution tomar khodai ki hobo equal hobo so ami p total is equal p1 plus p2 likho pau so p1 othai ami ki likho pau p1 not into x1 likho pau aru tomar p2 thait ki likho pau p2 not into x2 likho pau so therefore ami likho pau p total is equal to p1 not into x1 plus p2 not ami ki likho pau x2 so we know that আমি জানো x1 plus x2 is equal to 1 why x1 plus x2 1 আমি আগতে ক্লাস 11 dot পঢ়ি আইছিলো so mole fraction of all the components present in the solution tar summation to hodai ki hoy 1 hoy so that is 1 so ekane ami yat ki likho pau x1 othai ami likho pau 1 minus x2 likhi dibo pau so yat jodi ami likhi dibo p1 not so x1 othai ami likhi dibo 1 minus x2 plus p2 not jodi ami x2 likho so yat hoy jabo p1 plus p2 not minus p1 not into x2 this is the p total etia is a equation kita bolo suppose this is equation 1 likhilu this is equation 2 or this is equation 3
এই ইকুয়েশন কিটা আমি গ্রাফিক্যালি ৰিপ্ৰেজেন্টেশন কৰিব পাৰিম যদি আমি গ্রাফিক্যালি ৰিপ্ৰেজেন্টেশন কৰিব পাৰো সো তোমালোকে চাব পাৰা ইয়াত the graphical representation of this equation this is p1 is equal to p1 not into x1 so ইয়াত আমি চালো ফার্স্ট আমি কি কইলো so p1 is equal to p1 not x1 লৈছো so ইয়াত তোমালোকে চাব পাৰা ইয়াত চোৱা যেতিয়া x1 is equal to 1 হয় যেতিয়া সলিউশন তো যেটো আছে যেটো সলিউশন আছে only কি আছে x1 is equal to 1 হয় that means যদি x1 is equal to 1 হয় তেতিয়া যদি আমি ইকুয়েশন তো চাও so p1 is equal to p1 not into x1 if x1 is equal to 1 হয় তেতিয়া কি হ'ব p1 is equal to p1 not যদি x1 is equal to 1 হয় সলিউশন তো only কি আছে কম্পোনেন্ট 1 আছে আৰু এই সময়ত যেটো সলিউশন যদি কম্পোনেন্ট 1 আছে সেই সময়ত partial vapor pressure of the component 1 in solution is equal to হৈছে তোমাৰ vapor pressure of the component 1 in pure state so যেতিয়া p1 x1 is equal to 1 থাকে তেতিয়া component 2 কি হয় component 2 না থাকে গতিকে যেতিয়া x1 is equal to 1 হয় so x2 is equal to 0 আছে যদি সলিউশন ত component 2 to কি আছে 0 আছে so x1 is equal to 1 হয় তেতিয়া আমি কি পালো so ইয়াৰ যেটো প্ৰেসাৰ হয় সলিউশন টো যেটো প্ৰেসাৰ হ'ব partial vapor pressure of the solution is equal to কি আছে vapor pressure solution in pure state so তেতিয়া p1 not হৈছে so তেতিয়া আমি দেখিছো লালা কিছে mole fraction of the component 1 decrease হৈ গৈ আছে যদি mole fraction of the component 1 যদি decrease হৈ গৈ আছে x1 1 ৰ পৰা x1 0 লৈ আহিছে so আমি দেখিছো এই গ্ৰাফ পাত তোমাৰ কি হৈ গৈছে এই গ্ৰাফ পাতত আমি কি দেখিছো so partial vapor pressure of the component 1 কি হৈছে decrease হৈ গৈ আছে আৰু এটা ষ্টেটত কি হৈছে এই গ্ৰাফটোত আমি দেখিছো এটা ষ্টেটত কি হৈছে ই 0 হৈ গৈছে যেতিয়া x1 0 হয় যেতিয়া x1 0 হৈছে তেতিয়া আমি কি দেখিছো তাত ঠিক সলিউশনটোত কি হয় কম্পোনেন্ট 1 প্ৰেজেন্ট নাথাকে ঠিক এদৰে আমি কি দেখিছো এটা কম্পোনেন্টত 1 যেটো আমি সাপোজ এটো আমি ইয়াত অনলি কি পালো এতিয়া আমি ইয়াত অনলি কি আছিল কম্পোনেন্ট 1 আছিল এতিয়া কি কইলো এটা সলিউশনটো আমি কি আছে কম্পোনেন্ট 2 দি গলো এটা আমি সলিউশনটো যে কম্পোনেন্ট 2 দি দিয়া গৈছে সলিউশনটো যে কম্পোনেন্ট 2 দি দিয়া হয় তেতিয়া সলিউশনটো কি আছে মল ফ্র্যাকশন অফ কম্পোনেন্ট 2 ইনক্রিজ হৈ গৈছে সো আমি ইয়াত দেখিছো যে আমি সলিউশনটো দেখিছো মল ফ্র্যাকশন অফ কম্পোনেন্ট 2 কি হৈছে কম্পোনেন্ট 2 এফালে ইনক্রিজ হৈ গৈ আছে মল ফ্র্যাকশন অফ এনি কম্পোনেন্ট ইজ ডাইৰেক্টলি প্ৰপোৰ্শনাল কি আছে পার্শিয়াল প্ৰেসাৰ অফ দ্যাট কম্পোনেন্ট সো এটা মল ফ্র্যাকশন অফ কম্পোনেন্ট টো যেতিয়া বাহি বাহি গৈ আছে আমি অলৰেডি দেখিছো partial pressure of the component to কি আছে increase হৈ গৈ আছে আৰু increase হৈ গৈ এটা ষ্টেটত কি হৈ গৈছে ই কনস্ট্যান্ট হৈ গৈছে কেতিয়া হৈছে যেতিয়া x2 1 হৈছে যেতিয়া আমাৰ x2 কি হৈ গৈছে 1 হৈ গৈছে তেতিয়া কি হ'ব আমি p2 p2 not into কি হৈ গৈছে x2 তেতিয়া x2 তোমাৰ 1 হৈ x2 যেতিয়া 1 হৈ গৈছে তেতিয়া তোমাৰ কি হৈছে p2 কি হৈ গৈছে p2 not হৈছে যেতিয়া that means আমি গম পালো p2 means কি partial vapor pressure of the component 2 in the solution is equal to কি হৈ যাব partial vapor pressure of the component 2 in pure state যেতিয়া x2 1 হয় যেতিয়া p2 p not হয় আৰু এই ষ্টেটত সলিউশনটো only কি আছে component 2 হে প্ৰেজেন্ট আছে component 2 1 প্ৰেজেন্ট নাই so that means এই ষ্টেটত কি আছে যেতিয়া x2 1 হয় তেতিয়া কি হৈছে this is p2 not হৈ গৈছে p2 কি হৈ গৈছে p2 not হৈ গৈছে mole fraction of 1 decrease হৈছে so that means আমি কি হৈছে partial vapor pressure component 1 decrease হৈছে ঠিক একেদৰে তোমাৰ কি হৈছে হেকে সলিউশনটো যেতিয়া mole fraction of component 2 বাহি গৈ আছে partial pressure of the component 2 কি হৈছে increase হৈ গৈ আছে so আমি এটা কি কইলো যে p1 not is a partial vapor pressure component 1 in pure state p2 is equal to কি আছে partial vapor pressure of the component 2 in pure state এতিয়া আমি কি কৈছো এই দুটা যেতিয়া আমি কানেক্ট কৰি দিলো কানেক্ট কৰি দিয়াৰ লগে কি কৈছো আকৌ এটা আমি লিনিয়াৰ গ্ৰাফ পাইছো আৰু এই লিনিয়াৰ গ্ৰাফটো কি হৈছে তোমাৰ ফ্র্যাকশন 2 বা মল ফ্র্যাকশন অফ কম্পোনেন্ট 1 দুটা লগতে কি হৈছে ডিফাৰেন্ট হৈছে যদি আমি এফালৰ পৰা চাও আমি কি দেখিছো সো মল ফ্র্যাকশন অফ কম্পোনেন্ট 2 যেতিয়া ইনক্রিজ হৈ গৈ আছে সো টোটাল ভেপাৰ প্ৰেসাৰ অফ দা সলিউশন কি হৈছে ইনক্রিজ হৈ গৈ আছে ঠিক যদি আমি উল্টাকে যদি চাও mole fraction of component যদি 1 increase হৈ যেতিয়া গৈ আছে তেতিয়া কি দেখিছো আমি total vapor pressure of the solution কি হৈছে decrease হৈ গৈ আছে that means total vapor pressure of the solution so কি হ'ব ডিপেন্ড কৰে mole fraction of component 1 and mole fraction of component দুইটা ওপৰতে ডিপেন্ড কৰে আৰু it also depend কি হ'ব ডিপেন্ড কৰে p1 not and p2 not ওপৰত ডিপেন্ড কৰে তো পা কমপ্লিট হলো so p1 not less than p2 not that means partial vapor pressure of the component 1 in pure state is less than partial vapor pressure of the component 2 in pure state ইয়াপা গম পালো
component 1 is less volatile than component 2 আমাৰ চেনেলটো চাই থকাৰ কাৰণে তোমালোকলৈ অশেষ ধন্যবাদ থাকিল তোমালোকে আমাৰ চেনেলটো শ্বেয়াৰ কৰিবা সাবস্ক্ৰাইব কৰিবা ধন্যবাদ